Nonu Governu Konstitusionál hato'o agradesimentu ba povu Timor-Leste ne'ebé kontribui maka'as ba nasaun Timor-Leste, hamorin Timor nia naran iha mundu, liga ho vizita Amu Papa nian. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba jornalista sira, kinta-feira, loron 12 fulan Setembru, tinan 2024, hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Lori nonu Governu Konstitusionál nia naran, Xanana hato'o agradese ba povu doben ne'ebé mak fó ona kontribuisaun maka'as hodi atividade hotu la'o ho di'ak, sein mosu problema ruma, liuliu iha momentu Amu Papa iha Timor-Leste. No situasaun ida-ne'e halo Sua Santidade mós kontente tebes, tanba povu Timor-Leste hatudu ona sira-nia domin no pás durante ninia vizita loron tolu iha Timor-Leste. Apresia tebes iha Tasi Tolu, depois de misa Ukitia, populasaun la'o, juventude la'o, la'o kalma, la'o domin, kapás tebes. Ne'ebé, kongratulasaun boot tebes. Foti ita-nia rai nia naran, foti ita-nia povu nia naran, Papa mós kontente tebes. Papa dehan katak nia la pernah haree kariñu ne'ebé povu joven sira hatudu ba nia. Só iha Timor. Ne'e duni, ita kontinua ho kultura ida-ne'e. Kultura fé, tenke sai ita-nia kultura, kultura fraternidade umana, hadomi malu, keta hirus malu. Problema ita ko'alia ba malu. La'ós fali ba malu, ne'e duni, ne'e ezijénsia fali ba governu atu bele kontinua nafatin dezenvolvimentu, kria empregu ba juventude sira, hanesan Papa mós dehan, tenke fó empregu, tenke fó ne'e hotu, ne'e knaar devér husi governu. Maibé kontente, hotu-hotu kontente tanba depois de 30 de agosto, atividades iha Timor tomak, buat ida la akontese, mós iha loron tolu nia laran, ho vizita Papa ninian, povu ida-ne'e, liuliu juventude ida-ne'e hatudu katak kuandu nia hakarak, nia bele hatudu ba mundu, rai ida-ne'e, rai ida ne'ebé kaer metin pás, kaer metin domin, kaer metin espíritu labele iha violénsia. Hodi ita hotu hamutuk bele la'o ba oin. Kuandu atu la'o ba oin, ne'e ami-nia devér fali ona, ami-nia servisu fali ona. Iha biban ne'e, Primeiru-Ministru mós fó agradese ba média sira, parte seguransa, no mós ba parte hotu ne'ebé envolve direta no fó ona kontribuisaun ba rai doben Timor-Leste. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.